Byenveni pour swiv Nouvel Spor ozordi. Nou konmans avek bann nouvel nasyonal. Se Ostralyen Peter Fowler ki sanpyon konpetisyon golf MCB Tour Championship ki ti fer kot lotel Lemuria, Constance Lemuria Praslin e ki ti terminen pandan wikenn. Fowler in dir ki Sesel i zoli e vo lapenn en vizit. Sa sanpyon ti resevwar son trofe avek Minis pour Tourizm, Lavyasyon Sivil, Por ek Lamarin, Didier Doglé, dan prezans lezot sponsor sa konpetisyon. Sa sanpyon aze 60 an, i baze New Zealand, i ranport sa tournwa par zis en stroke avek en skor 4 under par devan Sid Afriken James Kingston ki ti skor 3 under par, e dan trwazyenm plas ti zwer sorti Wales Philip Price, Arzanten Mauricio Molina e Angle Paul Hills ki zot ti fini avek selman 2 under par. Tou sa bann zwer ti'n partisip dan premye edisyon sa konpetisyon, alor zot ti konn byen e annan leksperyans lo sa golf course 18 trou kot lotel Constance Lemuria. Apre premye round, se Gary Orr ki ti dominen avek en skor 6 under par. Lo dezyenm zour, keksoz ti sanze, Kingston ti mont antet, sa zwer ti kapab tap kat birdie lo kat dernyen trou e fini avek en skor 5 under par. Lo dernyen round ki ti terminen son Sanmdi, ti touzour en letan parfe pour en konpetisyon golf. Serten ti pe antisipe pour vwar en play-off, me okenn pa ti kapab anpes Fowler ki ti'n byen konmanse e fer birdie lo son de premye trou e fini sanpyon. I ti resevwar son trofe devan reprezantan MCB e lezot sponsors, bann volonter, travayer lotel Constance Lemuria, parmi lezot envite. To all the spectators, it's fantastic playing in front of you. Got some great views up on top of the hill here. It's a great testing layout and the golf, and, you know, I'm proud to be standing in front of you, having semi-mastered the course. But again, to my caddie, John Mark, thank you, and my family back home in New Zealand and Australia. You know, they're right behind us, our families, and I'll give them a call and tell my wife she'll have to come back here next year. Okour sa seremoni, sa kadi ki ti akonpanny Fowler pandan sa tournwa, Jean-Marc Esther, ti resevwar en tyek 10,000 roupi, sponsor par labank MCB, e se General Manager sa labank, Bernard Jackson, ki ti prezant li avek son pri. Mon'n aprann zwe golf isi. Avek sa leksperyans ki mon'n ranmase isi, mon'n zwe bokou konpetisyon osi. E mon'n antrenn bokou bann kliyan ki'n vin isi Lemuria. Pour mwan, i en plezir isi pour mwan et dan sa konpetisyon ozordi. Mon zwer, dabor, premye zour ki nou ti rankontre, zour Pro-Am, mon ti dir li li menm ki nou pou ganny sa konpetisyon. Mon ti'n met sa konfidans dan li. Ti annan zis en pti keksoz pour travay lo la, mon dir li al travay en pe lo la isi, akoz isi mon konn sa laplenn mannyer i ete. Well, mon'n vwar in improve dan sa kote. Nou'n travay konman en team, konman en lekip, e nou'n fer li vin en sikse ozordi. Great to finish on top. You know, it was quite difficult in the heat this week, but, you know, the heat's good for our bodies to keep us going. But, yeah, with a great field that we've got here, I was very fortunate and ecstatic that I finished on top. And how did you start? I started the round really good with two birdies, and then another birdie on the sixth. So I was off to a very good start, and that really kept me going. Wow, it's got some fantastic holes. The scenery around the 13th, 14th, 15th, and, you know, 18th is outstanding. So, you know, it's worth a visit. Minis Doglé ti dir ki Praslin i renonmen pour son lans e Vallée de Mai, e ti dir ki gouvernman i fyer pour akey en tel konpetisyon, e zisteman la zot in ganny en levennman pour azout dan zot kalandriye konman en latraksyon touristik. We've had everybody who's come together, and I think it's been a great partnership between Constance Lemuria, Air Seychelles flew all the way to pick up the golfers and their guests, you know, after Air Madagascar could not do it. So thank you everybody who's contributed towards this excellent and very exciting event. And we hope that next year will be much better. I've heard that this year was already better than last year. So next year, we will take it to one level. Golf manager kot lotel Constance Lemuria, Gary Popono, i dir ki zot byen satisfe ki mannyer tournwa in deroule. I dir ki o konmansman zot ti annan serten konsern, parey lapli, me toudmenm tou in pas byen. Botan sa lannen in dan nou kote, sirtou letan. Depi semenn pase, nou ti annan konsern parey lapli, parey ki nou'n ganny bokou dan sa de semenn. Apre parey, vi ki nou'n eksperyans premye edisyon lannen pase avek sa lapli ki pa'n met teren parey ekspektasyon ki sipoze ete. Me selman la, sa semenn konmsi in deroul byen. Zwer in byen apresye, I mean, bann feedback ki nou'n gannyen. Sirtou bann ki ti la lannen pase, zot in donn nou komanter ki teren i pli bon kalite. I annan en ta, zot trouve pour dir i annan improvement konpare lannen pase. Nou ti demann Fowler ki i panse lo fason ki sa trofe MCB Tour Championship in ganny design. Well, it's unique, isn't it? What a fantastic trophy. Very unusual, but yeah, I'm glad I can put it on the mantelpiece. Prosen letap sa tour in konmanse ozordi kot lotel Constance Belle Mare Plage, Maurice, e sa pou ale ziska le 15 sa mwan. Responsab komite lorganizasyon prosen seremoni kouronnman meyer atlet 2019 in dir ki sa seremoni pou ankor enn fwa fer kot NSC Hall le 31 Zanvye. Alain Alcindor, ki responsab komite, in osi fer resorti ki pri tiket i reste parey e ki zot osi anvi ki sa levennman nasyonal i ganny transmet an direk parey dan lepase. Anyway, parey ou'n dir, i en annual event e nou'n fini deza konmans prepare. Lo kote bann ki pe fer seleksyon, bann form in fini ale. Sa se Msye Terence ki pe okip sa. E nou lo kote the organisation itself, nou'n deza konmanse e nou'n fer ziska la trwa meeting. E tou bann keksoz i an plas, nou pe finaliz bann kotasyon pour nou kapab award bann dimoun zot bann diferan travay. E mon satisfe pour le moman avek demars, bann sponsors let in fini ale. E sa voyaz ki nou pe esey fer, se fer lenvitasyon sorti Desanm. Lenvitasyon sorti Desanm, i donn ase letan pour tou dimoun konfirmen. E nou ti a kontan ki bann dimoun i konfirm boner, koumsa nou kapab fasilit seating arrangement pour fer sa levennman li menm flow byen. De rezon. Premye rezon se ki si nou anvi anmenn 750 dimoun ansanm, i napa bokou landrwa ki kapab organiz sa. Ok? Nou'n deza sey fer li, nou'n fer Beau Vallon Bay, wi, latmosfer dan lotel i byen, i diferan, me selman ou annan difikilte avek pour kapab met sa kantite dimoun asize e pour zot konfortab e pour zot vwar tou sa ki pe pase. Ok? Pa en bann i vwar byen, en bann pa vwar byen. Ok? E la nou annan en lasal ki available pour nou, nou pa bezwen peye, enn, dezyenmman, e i en landrwa kot nou kapab met plis ki 750, me selman nou pa pou ale plis ki 750, akoz osi i annan issue pour cater, ou bezwen en serten nivo, ok, catering. So, pli ou annan plis dimoun, 1500, 3000, then ou nivo osi i konmans desann, ouswa bann dimoun ki pe travay bokou plis fatige. So, nou'n deside mentenir li la. Nou konnen i annan en pti problenm akoustik. Me selman we can do with sa pti problenm. Par egzanp, si nou fer referans lannen pase, nou pli gro problenm sete lapli ti tonm for sa letan. E mon zis hope ki nou pa ganny sa menm sitiasyon, gro lapli, kot ti en pe problenm akoustik. Me selman apard sa, from feedback ki nou'n gannyen, bann dimoun i byen satisfe pour vin NSC Hall pour sa levennman. Wi, nou'n fini deside pour dir ankor nou pou mentenir menm pri. Nou pa pe deside fer monte pri. Si pou monte kekfwa alavenir, mon pa pe dir ou pour dir toultan i pou reste menm pri. Me selman pour le moman, nou pe gard li 500 roupi e sa pri in la pandan en bon pe lannen. Lekip foutbol Sesel anba 20 an in ganny eliminen dan konpetisyon COSAFA ki ti pe fer Lazanbi. Ozordi, dan dernyen match Group C, Sesel i perdi 3 lo 2 kont Mozanbik. Sa i fer ki nou zenn lekip in perdi tou le trwa son match staz group, apre defet 8-0 kont Angola dan premye rankont e 2-0 kont Eswatini dan dezyenm rankont. Antretan, aksyon foutbol lokal i kontinyen demen dan match Lig dezyenm divizyon ki pou zwe 5 er edmi lo Stad Linite, Glacis pou rankontre Bosco FC, e sa pou swiv apartir 7 er 30 diswar avek match Saint Francis kont Pointe Larue Bazaar Brothers. Sa sezon, Federasyon Hockey Sesel in organiz li sis konpetisyon, kot parmi Anse Boileau in ranport kat. Zot fer resorti ki 2019 in en sezon ase byen pour zot, menm si zot napa ase lekip kot bann diferan konpetisyon. Hockey ti demar zot sezon dan milye lannen, vedir an Zen, zot ti organiz curtain raiser e lavenker ti al pour lekip sorti Anse Boileau. Dan sa lannen, i annan konpetisyon preski dir tou le mwan, kot dan laplipar letan, trwa lekip zonm i prezan. E se ki konsern hockey fanm Sesel, sa in preski dir fini konpletman. Petet la, avek serten zenn fiy ki'n konmans montre lentere dan sa spor, i kapab annan serten relev. Dan dernyen konpetisyon ki ofisyelman ferm sezon hockey pour lannen 2019, ti la trwa lekip, en pti lig 5 kont 5 antre zot. Anse Boileau i fer premye viktwar 5 lo 2 dan zot premye rankont kont Plaisance ki pe zwe an rouz, ki li apre ti al bat Anse Boileau Forever 4 lo 3. Alor donn en lot randevou Anse Boileau, sa fwa si tyer final, petet Plaisance ti a fer en pli bon performans, me sa pa ti leka, i ankor demontre sa lannen akoz ki Anse Boileau in reste sa lafors dan hockey Seselwa. Apre 10 minit zwe, sa lekip sorti dan distrik Anse Boileau i fer skor 2-0 kont Plaisance. La pour bann zwer parey Jeffrey Lagrenade, Mighty Marie-Thérèse, Ivan Jean, William Bristol pa kapab refer zot dan sa rankont kont en lekip Anse Boileau ki annan kontrol total la dan sa final, anba kapitenn Frankie Naiken, Dan Dubignon, Ashley Michard e Samuel Anakoua, ki demontre kwa ki'n fer zot reste for sa lannen dan konpetisyon hockey, zot ti enkontestab la dan sa final, vedir apre 10 minit zwe, Plaisance ti napa repons kot gol i konsernen, me ti plito Anse Boileau ki met ankor kat pour fer skor final fini 6-0, ki fer Anse Boileau ti byen konmans sa sezon hockey, alors i termin lo en bon not, ki fer in reste en lafors hockey i konsernen pour lannen 2019. Well, match in parey labitid, nou vini, nou annan bann zwer ki depi lontan nou pe zwe hockey. Nou zwe hockey, nou bouze, e toultan mon krwar i vin ase fasil, anyway. Nou pli fit, mon krwar, ki bann la, so, pli bon. Se sa lafors, parski tou bann konpetisyon ki nou organize, zot sorti meyer, kwa ki'n fer sa? Well, ben, nou depi en pe letan nou pe zwe ansanm, sa group nou ki nou annan, nou pe zwe ansanm, mon krwar nou fini abitye kanmarad, nou konpran zwe kanmarad, e nou toultan mobil lo laplenn, so, mon krwar, me ki fer nou kapab ganny bann konpetisyon fasilman. Ki pou en pti pe 2020? Well, 2020, nou sey entegre en pe bann zenn manmay dan nou tim, nou sey elev hockey lo en lot nivo en pe, so, mon krwar i pou en lot bon lannen ankor pour nou lannen prosenn. Mon kapab dir final pa ti tro mal. Avan final nou ti zwe en pti pe pli byen. Petet lafatig, akoz ou konnen nou bann veteran ki pe zwe, napa bokou zenn dimoun. Selman on the whole, mon krwar nou'n ase byen fer, malgre ou konnen i annan en pti pe tansyon, me kas kou zwe. Selman on the whole, nou happy avek mannyer fason game in ale. Zisteman, mannyer ou ti'n dekrir zot sezon 2019? Mon pa pou dir nou sezon was successful, akoz mon krwar nou'n tonm dan de final, nou runners up. Me selman, kekfwa lannen prosenn nou ava kapab fer pli byen, akoz Plaisance li pe refer, akoz nou napa bann zwer ki ase zenn, donk bokou bann veteran, nou annan enn de, me selman, on the whole, nou bezwen keep on, tim in konmanse, nou bezwen keep on hockey ale, e nou look for the future, lannen prosenn nou kapab fer en better prestasyon. Resaman, Federasyon Jiu-Jitsu Sesel ti organiz son premye konpetisyon pour sa lannen Bel Ombre. Sa konpetisyon ti vwar plizoumwen partisipasyon bann zenn e zot pe prepare osi pour en konpetisyon enternasyonal an 2020. Jiu-Jitsu Sesel i annan de klib ki aktiv ki ti partisip dan zot konpetisyon e la ti annan konba sparring final. Dan sa konpetisyon ki ti fer dan sant kominoter Bel Ombre, ti annan de klib jiu-jitsu sorti dan sa distrik li menm e lot klib Roche Caiman. Dapre bann organizater, ti annan bokou plis partisipan, me pour konstrent napa kimono, zot pa'n kapab pran par dan konpetisyon. Me byento, avan lafen lannen, Federasyon Jiu-Jitsu Sesel i ekspekte resevwar en pe nouvo lekipman pour kontinyen kapab pratik sa stil martial arts. Pour sa konpetisyon, ti annan senk konba final, plizoumwen sparring, e sa ki ti fer plis pwen atraver bann semi-contact ti venker. Tou ti konmans avek en warm-up parey dan nenport konpetisyon. Dan pli pti kategori anba 12 an, ti vwar Hayden Changchim, pli pti, ranport sa kategori, li sorti dan klib Jiu-Jitsu Bel Ombre. Touzour pour bann garson, Luciano Charles sorti Roche Caiman dan sentir oranz, ti osi fini sanpyon kategori par lao 12 an, en konba avek plis agresivite ki ti ed li ranporte. Makan Bristol dan sentir ver sorti dan klib Roche Caiman ti donn en pli bon performans ki son adverser pour li fini sanpyon dan kategori par lao 15 an. Well, ozordi mon war konpetisyon i ase bon. Nou fer en pe konba, epi nou fer en pe teknik. Ozordi nou join pour nou kapab fer konpetisyon. Tou bann konpetiter ti pe partisip pour premye fwa dan en konpetisyon e lo kote bann fiy ti annan viktwar pour Anna Monti ki pe lager an nwar. Konba pour bann fiy par lao 15 an a 16 an ti enteresan, sirtou bann zoli teknik ki Kimberly Rousseau ti egzekite kont son oponan dan sparring gloves zonn pour li fini sanpyon. Sa ti le sel konpetisyon jiu-jitsu pour sa lannen e federasyon pe konmans prepar zot bann atlet pour konpetisyon enternasyonal an 2020 e pe ekspekte fer plis konpetisyon e an menm tan lo sa not ankouraz plis zenn pour zwenn jiu-jitsu. Manmay, pour sa lannen i en pe tro dousman, selman deza pase i ti bon. E look forward pour lannen prosenn, pour li kapab fer plis ki sa. It was very nice. Tou dimoun in byen kontan, mon bann zanfan osi in kontan, lekol Roche Caiman osi in byen kontan, mwan osi mon kontan. Premye fwa manmay in partisip dan sa konpetisyon. Federasyon i en evennman ki, mon kapab dir konman en evennman. I pas tre byen, manmay byen debrouye. Lannen prosenn, konpetisyon enternasyonal, e nou kapab aziste zot pour lannen prosenn. Mon ariv a lafen Nouvel Sport pour ozordi. Ti en plezir pour avek ou. Mersi pour ou ki'n swiv.